sağlıklı, mutlu, aşk dolu günler diliyorum hepinize. Mottomuz neydi? Hareket, hareket, hareket. Ne yapıyoruz? Her gün kendinize uygun, sabah akşam ne zaman dilerseniz en az bir yarım saatlik yürüyüşler bedenimiz için çok faydalı. Özellikle kalp sağlığımız için, dolaşım sistemimiz için müthiş önemli bir şey. O nedenle de kendinizi eve kapatmayın. Böyle güzel, tatlı tatlı havalarda yürüyüş yapabilirsiniz. Çok da keyifli olacağına inanıyorum ben. O nedenle sabah olabilir. Bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Sabah yürüyüşleri keyif alıyorsanız sabah yürüyüşlerinden sabah çıkabilirsiniz. Akşam bu saatlerde de çok tatlı oluyor. Bu saatlerde de çıkabilirsiniz. Ben yürüyüşümü yaptım. Birazcık dinleniyorum şimdi. Havada harika. İzmir'deyiz. Muhteşem bir hava var. Çok tatlı esinti geliyor denizden. Bununla birlikte yürüyüşler hem bedenimizin daha sağlıklı olmasını hem de zihnen kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlayacak. Sakinlememizi de sağlayacak. Şimdi ben size ufacık bir nefes çalışması da göstereceğim. Bu çalışmayla endişelerimizden birazcık olsun arınmış olacağız. Hem akciğer kapasitemizi rahatlatacağız, burun kanallarımızı rahatlatacağız, zihnimizi rahatlatacağız. Bunu da kendinize böyle boş bir alan yarattığınızda yapabilirsiniz. Kendinizi huzursuz hissettiğinizde de yapabilirsiniz. Sakinleyip rahatlayacaksınız çünkü. Bunu yapmak için şöyle, bedeninizi her zaman dik tutmaya. Ne demiştik? Dik tutuyoruz ki enerji bedenimize rahat bir şekilde yerleşebilsin. Bu nedenle öncelikle kendinizi rahat hissettiğiniz bir pozisyonda dik olarak oturuyorsunuz. Sağ elinizi kullanıyoruz biz normalde ama eğer sol elinizi kullanıyorsanız sol elinizle de yapabilirsiniz. Sağ elinizin baş parmağını sağ burun kanadınızın üzerine yerleştiriyorsunuz. Yüzük parmağınızı ve serçe parmağınızı sol burun kanadınıza, boşta kalan iki parmağınızı dilerseniz alnınızın tam ortasına yerleştirebilirsiniz. Eğer zor gelirse bunu boşta da bırakabilirsiniz. Şu şekilde yerleştirin. İlk yapmanız gereken sol burun kanadınızı açıp içerideki havayı dışarıya boşaltıyorsunuz. Sol burun kanadından nefes vereceğim. Nefesi bırakacağım. Tekrar sol burun kanadından nefes alacağım. Derin bir nefes çekiyorum. Bunu kapatıyorum. Sağ burun kanadınızı açıp sağ burun kanadınızdan nefesi boşaltıyorsunuz. Şimdi boşalttığınız kanaldan tekrar nefes alacaksınız. Kapatıyorum. Solu açıyorum ve soldan boşaltıyorum. Tekrar soldan alıyorum. Kapatıyorum ve sağdan boşaltıyorum. Sağdan derin nefesler alıyorum. Kapatıyorum. Soldan boşaltıyorum. Soldan tekrar nefes alıyorum. Kapatıyorum. Sağdan boşaltıyorum. Sağdan tekrar nefes alıyorum. Kapatıyorum. Soldan boşaltıyorum. Evet, bunu gün içinde 3 kez yapabilirsiniz. Sabah, öğlen, akşam. Toplamda aslında sağ ve sol toplamda 21 kez yapılıyor. Ama biraz böyle hafif baş dönmesi yaşayabilirsiniz çok kısa süreli olarak. O nedenle de bunu kendinizi iyi hissedeceğiniz şekilde sayıda yapabilirsiniz. Olabildiğince dik, çünkü enerji işin içine girdiği için dik durmanız çok önemli. Yaparken gözlerinizi kapatabilirsiniz. Kendinizi şöyle rahat bir pozisyonda derin nefesler alarak rahatlatabilirsiniz. Evet, şimdilik bu kadar diyelim o zaman. Bol bol nefes alıyoruz, bol bol hareket ediyoruz. Sevdiklerimizle birlikte vakitler geçiriyoruz. Ben şu anda kızım ve kuzenimle birlikte dolaşıyorum. Acayip keyifli. Onlarla her akşam yürüyüş yapıyoruz. Yaklaşık yarım saat. Yani çok zorlanırsanız yarım saat. Ama kendinizi iyi hissederseniz 1 saat yürüyebilirsiniz.
Ve ondan sonrasında çok daha rahat bir şekilde uyuyacaksınız. Çok daha güzel nefesler alacaksınız ve kendinizi acayip iyi hissedeceksiniz. Sevdiklerinizle birlikte vakit geçirin lütfen. Kendinizi eve kapatmayın. Nefes alın. Kendinizi yemyeşil ağaçların arasına bırakın. Ondan sonrası zaten hepimiz için daha güzel olacak. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Şükranlarımla. Hoşça kalın.